Arimi ba majani nteere cia Chuka ni bakuromba gucokerwa kwa ithurano bia erekeria nyuma ya kuthithia mucemanio aria bareganite na kuthurwa kwa David Muriithi. Kagitene o kau, koti imwe Meru niregete gwitikiria iromba ria murimi umwe gutejaniria kithurano kionthe kia erekeria ba majani kiria kiathithikire mweri muthiru. Martin Mugambi gatumenyithie nkuruki. Kithurano kia erekithia ba majani giakurukire na muthenya we munthi arimi na nkinya erekithia baba bathiite gukurukua obici. Kiwandani kia majani kia Weru gicigo mbunge kia Mara zone ya Chuka gutwikire no abacokere kithurano kairi nyuma ya mwerekithia wao David Muriithi kuregwa i mwingi mucemanioni uyu. Umunthi turacite director maria mangi matano makibetukua. Tio turacite kurega wetu, nontu tuti athuranu, na nikenda tubewa kanya ga kuthurana kairi. Nontu muthenya uria kwathuranagwa thiini wa Chuka zone, twio twatindire thiini wa station twe muthenya mugima, na tutonire athurithania. Kwogu the following day, tario kana muthenya unu ungi, utuku ni aretirwe guku factory-ini, akiragwa niwe director wa Chuka, uria twaregana niwe umunthi barigitirwe ari rungie. Kuringana na bamwe ba arimi kuuma mbari ino cia Chuka, bariuga bo batamenya ntugu iria kiathuranirwe na ntugu ya kuthurana, batindire ibandani kenda kuthurana, indi batona athuranithia na nyumani barona gugituika ibathuranire. Riu tutithuranite, Chuka nika tukwenda tugoka kuthura director uria ugatutethia. Muthenya wa umunthi ri turegwire ni macite kureta director, na guti we twathura. Twauga twi uta arimi, tutikumenya ku kithurano kiu kiathuranirwe. Gitari Mwogora nwe mukariri giti wa erekithia ba majani augite erekithia batano kiri bathanthatu ibo baumbite kuthungirua obici. Ara erekithia ngiru bati Gitari Mwoga kuuma Mwimbi ya gatagati, Abidan Jackson Ireri wa Muthambi, Mbui Augustin Silveria kuuma Magumoni, Kanini Edward Mutegi kuuma Mwimbi ya Gaiti, na Mberia Douglas Mbabu kuuma Mwimbi ya Neguru, ibo baumbite kwithirwa bakithungirua obici ta erekithia bajeru ba majani. Ni turabatire twija umunthi general meeting iria irejite gutu confirm. No muntu kurari na kanya ka either ntonywe wirani kana mbingwe. Na twari tugiconfirmagwa, na out of six directors, umwe ni wa rejectwa. Na arimi ba Chuka ntikumenya, Chuka zone ntikumenya gitumi, nibo ba reject wao. Na riu nika tugucoka tubange kithurano nikenda bakari kuthurana kairi. Kagitani waku koti imwe ndeni ya kaunti ya Meru ni itejaniritie igamba ria muringi kura umwe kuuma kiri kiwanda kia micii mikuru, urareganaga na erekithia baba kuthungirua obici akiugaga ithurano bibi bitaruthwa bura kwabati. Turia twathikirwe i judge na auga atiri, agategera public interest icio nene nkuruki individual interest cia muntu uju ufairite muthitangani. Nandi yauga kura icio bendera guconfirmwa, igamba nayo ikenda kuthikirwa. So ntotegera, majani, icio the third, kana ikio into kia bithatu nthiguru iji kwona foreign exchange. Nandi gukethwa sector iu ina, kethwa ina magamba, itumba kwenderea bwega. Kuringana na wakiri Kimaita Mukurima, augite koti yari gwitigiria kithurano giki kithi na mbere gwa bura kiari. Arakuuga amwe noguo antu bara baingi kuuma mbari ya muntu uyu kutheta ibo baumire kuringa kura. Na aja nau tukuinya kia wathani bwa majani. Antu bathia decisions ciao ibathikirwe, ibaewe kanya. Ro kwona jaka kwi no atiritue kuringene kura, ena kanya gwita ki AGM, etagwe ki AGM, antu batatariwe bwega, na bau bakurukitue ibaanwe. Indi twiji baria bakurukitue, ibo antu batarite. Jontu ja area iji, Jacob Otete akwariria Churiu electoral area ki micii mikuru, director otarirwe, antu baba baringite kura bari 77.134. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.